Well, anochi tabata un anochi spektakular, unda nos por a duna homenahe na Gio 93, 30 aña ta dunando nan muzik, nan klásikonan, nan classic hits. Aki pa e alegria ku kada biaha nan a brinda na kada un di bosonan tur i ku nan presentashonnan no solamente aki na Aruba pero komo tambe na for di nos fronteranan tambe i eventualmente tambe na Madre Patria Hulanda. Tambe nos mester a honra dos integrante di Oreo ku ta Lady Ice ku ta hasi 25 aña den Oreo i Benigno Tarzan Jimenez a kumpli 27 aña. Dus i na e mesun momento nos por a estrená e paña di OPC pa lokual ta e aña aki ku ta 1000 florin, tres parada plus un fiesta around the pool na mi kas. Tremendo. Ki mi por bisa? Danki na tur ku a Tur e radionan ku a apoyá esaki, kòrda nos a hasi esaki sin sponsor. Nos no por haña sponsor, pero tòg mi a lucha i mi a hasié tòg. I mi ta kere nos por a wak e e resultado, pero esei ta ora bo tin tur hende ta yudando pa un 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 acto. Eigenlijk mi a lubidá di anunsiá algu, unda nos ta bai hasi un donashon na Kankerfonds, lokual ta sali di awanochi nos ta bai hasi un donashon pa Kankerfonds, algu ku mi a permití diesshete aña pasá na mi mama i nos ta bai hasi awor. Dus prepará bo pa mas fiesta, prepará bo ku pa por ta nos ta era Oreo. Tin hopi kos, tin hopi sorpresa. Di nos parti hopi danki, danki pa e award un bia mas, anto nos lo sigui hasi nos best kada bes ku e oportunidat presentá nos lo tei pa sigui deleitá boso algu mas musical. Claudius danki. Nos a ta hopi great di bin bek despues di hopi aña asina ku no bini tres paso e lastu añanan ku a pasa ta Gio Legends no ta bin anto awor aki bo tin no bini tres ku ta trese tòg e piesanan un poko mas bieu ku tambe ku ta hopi gusta. Bo sa, eigenlijk e banda ta komo un proyekto, ke men di depende kiko hendenan pidi, kua front nan pidi, anto nos ta forma e banda toka bek. Pasobra manera bo sa, Gio no ta un banda ku ta grabando mas, trahando piesa nobo. E idea ta asi ku nos lo los manera un tres, kuater piesanan, pasobra pa tene e hendenan kayente, pa tene e Gio bestaande, pero nos no ta un banda ku ta toka tur siman, ke men ta depende dje promotor. Si bo mes bisa mi, ey klaar, tene ki Mikel Legends, Of, no, mi ke no bini tres, nos ta harma e banda, anto nos ta toka bek. Pero dor ku e banda tin hopi aña huntu, e loke ku bo ta tende no ta bai kambia nunka. E musikonan ke tin hopi aña huntu, nan ta djis drai wak otro, nan sa kaba ta kiko ei pasa. Anto, manera mi ta bisa semper, nos ta un magia musikal nos ta saka. Nos ta saka un sonido, un magia musikal, ku un bala bo ta tende ta bin dilanti. Dimes un saludo ta bai pa tur mendenan di Aruba. Ami ta un dje kantantenan ku a kanta den tur e Gionan. A kanta 93, den Legends, den Gio awoki ku nan. Ami ta ei semper ku e Gio. Mi stima e lugá aki, anto nos lo topa next time.